Тӑлӑхсене тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерессине пашал пысӑк тимлӗх уйӑрать. Кашни район хуларах ҫак ӗҫ аван пулса пырать. Пӗлтӗр республикӑра 119 ҫамрӑка хваттер уҫҫисем панӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнче пурӑнмалли кӗтес тупнӑ телейлӗ хӗрсемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева тӗл пулчӗ. Ҫак саманта вӗсем темиҫе ҫул кӗтнӗ. Халӗ тинех кашнин хӑйӗн пурӑнмалли кӗтесӗ пулӗ. Ҫӗнӗ хваттер уҫҫисене тӑлӑхсене район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Николаев пачӗ. Хӑтлӑ пӳлӗмсенче савӑнса пурӑнма сунчӗ. Телейлӗ ҫамрӑксенчен пӗри Надежда Михайлова. Вӑл ултӑ ҫултах ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Пиччӗшӗпе пӗрле вӗсене кукамӑшӗ пӑхса ӳстернӗ. Халӗ хӗр Шупашкарта вӗренет. Пиччӗшӗпе вӗсем хваттер тара илсе пурӑнаҫҫӗ. Хальтен ӗнентӗм пулмалла. Малтан анчах туса каланӑ чухне ӗненместӗнччӗ чӑнах илтсе. Халӗ вара хам килсе куртӑм та питӗ килӗшет. Хваттер ҫутӑ та таса, 33 тӑваткал метрта мӗн кирли йӑлтах пур. Стенасене обой ҫыпӑҫтарнӑ, урайне линолеум сарнӑ, туалетпа ваннӑй та хӑтлӑ. Кухньӑра газ плити пур. Кранран сивӗ тата вӗри шыв юхать. Да, вырӑнӗ питӗ илемлӗ, мана питӗ килӗшет. Унта питӗ пысӑк темелле. Балкон. Балконӗ питӗ пысӑк, просторный. Кунта тем те хума та пулать. Ялтан илсен ума унта кишӗр, сухан. Ҫав енчен Ҫав енчен питӗ лайӑх, удобно. Ман шутпа, ҫак квартира питӗ лайӑх вырӑнта вырнаҫнӑ. Центрта теме юрать даже. Питӗ веҫех ҫывӑх, магазин, ЖД вокзал кунта ҫывӑхах. Больница та инҫех мар. Елена Алексеева та ӗмӗт пурнӑҫланнине ӗненес килмест тет. Хӗр Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче воспитателе вӗренет, студентсен общежитийӗнче пурӑнать. Вӗренсе пӗтерсен вара Елена тӑван района таврӑнасшӑн. Халӗ Вӑрнарта хӑйӗн кӗтесӗ те пур. Ӑна вӑл ҫитес вӑхӑтра хӑтлӑлатма пуҫласшӑн. Декабрь вӗҫӗнче эпир тата виҫӗ ушкӑнпа та ҫак ҫуртра. Ку ҫурт вӑл 40 хваттерлӗ ҫурт, пилӗк хутлӑ. Куна пирӗн ЗАУМСО Вурнарская ҫӗкленӗ ку ҫуртне. Вӗсем питӗ лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кашни хваттер хӑйне хӑй тӗллӗн хутӑнса ӑшӑнса тӑмалла. Ну, шывӗсене, мӗнсене кӗртсе панӑ, веҫех ӗҫлет. Ултӑ хваттер тума государство уйӑрса тӑрать программа пур вӑл, тӑлӑх тивӗҫтерес программа. Вот пӗлтӗрхи ҫул ӗнтӗ пирӗн района 5 миллион та 571 пин укҫа уйӑрса панӑ. Ҫав укҫаран эпир ӗнтӗ ултӑ хваттер, 33 квадрат метртан сахал мар пин ҫурт хваттерпе тивӗҫтермелле. Вот вӑл хваттерсене эпир декабрьте виҫӗ хваттер патӑмӑр, халь вот паянхи кун тата виҫӗ хваттер, ултӑ хваттер. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна Вӑрнар тӑрӑхӗнче 72 тӑлӑх хваттер черетӗнче тӑрать. Пӗлтӗр районта ултӑ тӑлӑха пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Ҫак ырӑ ӗҫе вӑрнарсем тепӗр ҫулне те малалла тӑсӗҫ. Уйрӑмах ҫамрӑксене ҫӗнӗ ҫуртсенче хваттерсем параҫҫӗ. Шӑпах ҫак ҫурта 2018-мӗш ҫулта туса пӗтернӗ. Кунта, паллах, ҫӗнӗ вырӑнта пурӑнма меллӗрех. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.